Horas madita saluhutna.
horas madita saluhutna. Turian itu hata nunga masuk kita nuaing di paluas tu hata tu minggu apen. Alani adorak so tapuka perminggota. Kaparadi madirita lahu memuji pasangap tu hata. Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Hami siap perhaladu pasahaton selama madohoti pemingguama dihita saluhutna diobason suak songonima dihamu amanami inanami nama dohoti permingguanon secara live streaming dibagas manang di dia behita saluhutna tuhat nama dongan hita saluhutna. Hurian itu hatta adoraso tabuka permingguan martangyang mahita julo sangobas di bagasar ratabi. Amin. Huria nai hanongan itu anta nunga bongot hita minggu apen. Naing malam tugu jala masih hohot hapor siota madalani minggu apen pai mahon haroroni Mesias palua portibion lastapak kema partikianon lao para taratahon lapatan ni minggu opat minggu apen sibolu sotta tujoloon diapen na parjolo sigala hotama sadalilin na violet manang ungu songon simbol hamu baon niroha diapen na paduahon dua lilin na violet dipagalak laho paingoton hita huriana asa totok satia di bagasan Tuhani diapen na patuluhon dipagalak ma dua lilin na violet dosa dalilin merah jambu songon tada lasni roha jala dia pennau papoton digalahi matolu lilin na violet dosa dalilin merah jambu laho manomunomu huriai tu parningotan hatu tubuh ni Yesus Raja Hadamioni atong jalohamu matabe parhorasan di hari minggu sadarion selamat apema dihamu saluhutna di pesta apenon jarahodo hapur siauta asa mapakirimon jala mangarade manomu haroron Kristus padua halion atong tapahohom jala tabarade maruhata lao manomu haroronai.
nunga hupagalak malinon hud di bagasa pakirimon asagok ma di basahod di bata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halas roha dohot dame di bagasan hapos yaw asalam sumurung hamu mapakrimon pinargogo ni toddi parbadia tahdehomma behama panjalokku. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Pabuhamu ma tu borusion, idama nungaroha to mi, idama ihutu ibana do upa silehononna, jala pamalasonna di jolona. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo na suhatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Hinorhon asini rohamdo, ubay nasahat hami tu taon hurian na ibaruon. Lehom matu huriam todim na badiay, dot hamalon siyan ho. Asalam rarat jalagadda harajomu, di tonga-tonga ni hamion. Selehon mahiras di roha tu naposom, makatahon hatam. Asalam dinggan huriam, marhite siani. Pargugui mahami manguloy ho, di bagasan hapor siyaw na totong. Asa manahan hami, sahat ro di ujung, marhite-hite anakmu Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, maredde mahita.
tangihon hamuma pati ni dibata di minggu apen na perjuloon nata surat di kompesi HKBP 1996 biddu saplonom haroro ni Tuhani tapor siai jalata hati dakodo naroro Tuhan Yesus padu halihon papatarhon Jerusalem nai barui songon hapataran ni hasangapon dohot hamuliaon ni dibata disima marujung hasianganon dang adong nau botok sadi hari obas ni haroronai alani ikon hobas jaladungo naporsia di bagasan hasatiaon dohop pakirimon di haroronai aidisi masa mauhum dohot asini rohana marhiti pudaon tahari kotod do mamakitiki di ngulut taon songotiki parasian dalan manomu haroro ni Tuhani tatulak do bako nasai manguji mamilangi dohot manotuon ari haroro ni Tuhani padu halion songoni doho pikiran nama dok naswadong ujung ni hasianganon ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tute bata mangulaun pati nai ali Tuhan di bata saya pergogoi mahami mangulaun nombar tepati mi amen tapuji matuhatta mared de mahita Tato poti madu satta martangiang mahita. Ali Tuhan di bata nami namara siroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manampiga hali hami rotu jolom. Huilala hami rekodo asin roham disalut hami halak pardosa. Alani ido ubahena upasar pami diri nami sadarion di jolom jala hupahatopot hami tung na jodo hami mandimbil sian akka dalamu nama diai songon biru-biru nalilu ale Tuhan di bata nami saya unang pabali hami sian jolom ani na sodungo hami laho manomu haroromi saya unang pabali hami sia jolom aladang marsitutu hami maka ngoluhon hati goran dohot hasitongomi jaladang huhari kotok kami mama kitikion songotiki parasian nilohomu tuhami Ali Tuhan di bata nami dang di halomon roham hamamaten yaka perdosa alai hamubuwa ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sisa masaluhut hagi duhon nami doho pangalasyon nami marite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ali Tuhan nami, saya pahot maasini roham di hami, marite-hite paninangion,
dohot hagogoni to di parbadia, asa tarapul situturo hanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu hasisaan ni dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tu hita hobar tuaka dosata, jala dang dibalos tu hita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba yakka na makabiari ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita. Hatani dibata turpuk dihita di hari minggon, di mana tersurat di Beslamon bidu 80 mamuka maisian ayat na parjolo sahat nu ayat na pawaluhon. Songono ma hatana disi. Edde sian si asap. Saya sungguli maha gugomu di joloni Efraim dohot Benjamin dohot Manase jala sai Roma ho mangurupi hami
Ali Jahubas di batas sebaut, sedia lilingon marmusu tihus ho, mida tangiang ni bangsom. Di baik hodo hami ripe badan, ni hobar kudulan nami, jala sai dilesei akka musunami do hami. Ima sahatna, mertua do akka na tumangihon hatani di bata, jala naupiosa. Amin. Tapuji Tuhata, maret demaita. Hadidakum har ursiautai songonai hadidakun ya kadongata sapur siaon di purtibion rap mahita madok au pursia di bata jahuba ido ama para guguna suatu dusan natumo palangi do tanah au pursia Yesus Kristus anak ni di bata jahuba na sasadai imatu ambulan Maria nagabe biasa atau di perbadia adorang suauan ido Tuhata natumaon nabirni di bauman silatus namati terpajal do ibana di hau pinosilang natua tumatoru tanom namula mangulu di are patoluhon namanai tusugo lahundul siamun di bata jahuba amanai perguguna suatu sani disiwe mana pemulusut tanoon mau mihala na mangulu do namati au porsia do di perbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia do diasan dosa do diataina mandok mula mangulu sugut dagingnya alak no mate do dianguluan na sura sudah amin. Tabegima edi bujian siankor ina hana.
Tabegima tikting di minggu ta sadarion. Shalom. Odolan nititing Minggu tanggal 3 Desember 2020. Sada Pakobasion. Guarnai Minggu ta sadarion Minggu Advent Parjolo. Topik Minggu Dungo laho manomu-nomu haroron ni Kristus. Berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus. 2. Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadario tanggal 3 Desember 2020 di parminggu pukul 10.30 patupaun ni huriatta do padidion Nabadia tianakon ni huriatta godangna ima pitu keluarga onom halak anak bawah tulu halak boru ima sada keluarga Joshua Torang Pasaribu Inata Juli Andriana, anak boru Jivana Gracela Pasaribu, Sian Wek Lubang Buaya. 2. Keluarga Robert Edi Kurniawan Nenggolan, Inata Susi Hartati Boru Tabunan, anak bawa Taraja Hope Kurniawan Nenggolan, Sian Wek 3 Mei. Tolu. Keluarga Janfer Bornok Parulian Sianturi, Inata Sintia Masterli Buru Naibaho, anak bawa Gavi Gamaliel Natama Sianturi, Sian Wek Tengah. 4. Keluarga Juli Medson Butar-Butar, Inata Nelvi Yesi Buru Simanjuntak, anak bawa Kaisar Tamba Maidana Butar-Butar, Sian Wek Tulumei. 5. Keluarga Hagai Purba, Inata Titriani Buru Sianturi, anak bawa Dean Dominik Togi Purba, Sian Wek Kramat Jati. 6. Keluarga Beni Antoni Sinurat, Inata Linda Oktaviana Buru Tobing, anak bawa Rifano Pilemon Sinurat, Sian Wek Parserahan. 7. Keluarga Francisco Immanuel Toba Hutajulu, Inata Windy Widi Buru Panjaitan, 2 anak boru Fildia Margareta Hutajulu, Valencia Hasian Hutajulu, anak bawa Fernando Gustav Hutajulu, Sian Wek Parserahan. 3. Titing Naing Marbagas, Titing Paduahon, Naing Majalo Paso-Paso Perbagason ma Beri Maruli Sinaga, anak ni Amata Johnson Sinaga, tubuh ni Nata Mangida Boru Samosir, ruas ni HKBP Resort Tanjung Karang, Dohot Orwana, Hot Maria Sriningsih Yusmiati Boru Manulang, Boru ni Amata Nelson Simanulang Nahinan, tubuh ni Inata Tiarma Boru Banjarnahor, ruas ni HKBP Kramat Jati, Sian Wek Parserahan. Pamasu-masu di Batu hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul siawip di HKBP Resort Tanjung Karang. Saya di pasu-pasu hatta masakap Parsari Peoni. Titing Parjolo, Naing Majalo pasu-pasu Perbagason ma Febrianto Cornelius Mapetua Panjaitan, anak ni Amata Gilbert Panjaitan Nahinan, tubuh ni Inata Suryani Boru Sirait, ruas ni HKBP Resort Jati Asih, Dohot Orwana, Lani Marcelia Boru Silalahi, Boru ni Amata Dr. Andus P. Silalahi Nahinan, tubuh ni Nata M. Boru Sinaga, ruas ni HKBP Kramat Jati Sian Wek Balai Kambang. Pamasu-masio di Patupa hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 pukul siawip di HKBP Resort Jati Asih. Tuhan memberkati. 4. Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar,
Petugas kebersihan dot pengadaan bunga altar Minggu 3 Desember 2020 Dewan Marturia. 5. Tema Natal. Tema Natal tahun 2020 sesuai dari PGI adalah Lukas 2 ayat 14. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Subtema: dengan memperingati hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus, HKBP Kramat Jati turut menyembah Dia sebagai Tuhan dan Juru Selamat yang maha mulia dan menjadikan damai sejahtera untuk menghadapi tantangan dunia, individualisme, konsumerisme, dan materialisme. Dewan Kononia, Ruas Naib Baru, Sada. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 3 Desember 2020. Tajalo do gabe ruas ni Huriatta, ima keluarga berkat Alexander Siahan, Inata Rosida Borusi Mamora, Nabaru Marhasohotan, tinggal di Jalan Madukara, Gang Melati, RT 07 RW 02, nomor 25D, keluarga Kelurahan Makassar, Jakarta Timur. Masuk WEK Makassar Sada. 2. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 3 Desember 2020. Tajalo do gabe ruas ni Huriatta, ima keluarga Laurentius Siregar, Inata Leni Vaner Yeni Buru Pardede, Nabaru Marhasotan, tinggal di Jalan Delima Raya, nomor 215 216 RT 12 RW 07, Kelurahan Rambutan, masuk WEK Rambutan Sada. Dewan Diakonia, Ruas Namoding. Di hari Kamis tanggal 30 November 2020, Nungga Marujung Ngolu Inata Serepina Lasni M. Burusihaan, umur 57 tahun, odop bulan, nama Kabaluhon, Amata Samuel BP Siregar, Sianwek BS Taman Harapan. Tatangyak koma keluarga namar Sitaononi, Asatibu Tarapul Rohana Sida. Namar ragam, Soso, Pinabotohon Matusude Ruas ni Huriatta, Asa tapasat na pelet tahun, Sosial Dohot Pembangunan. 2. Bantuan kebiayaan Natal. Obar tu hasil ni rapat parhadaro Selasa tanggal 14 November 2020 laho mendukung biaya Natal ni Huria. Kita patupahon bantuan adorang so masuk permingguan pukul 6 WIB 10.30 pukul 10.07 dimulai Minggu Sadarion Advent Perjulos 1 Advent Bawapaton Ima tanggal 10 10 Desember 2020 jala tapasahat matu altar ni Huriatta. Tulu penghiburan hari Kamis tanggal 7 Desember 2020 pukul 20 WIB di Patupa Huriatta do penghiburan tu keluarga situa NR Aritonang berupane dohot keluarga situa Rudi Saud siturus boru Aritonang WEK Rambutan 2 di bagas ni keluarga situa NR Aritonang berupane disosoi tusude ruas ni WEK Rambutan 2 asaro madohoti acarai. 4. Undangan Sian Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tusude pelayan penuh waktu dohot pendamping HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nalaho patupahun ibadah dan perayaan Natal ari Senin tanggal 11 Desember 2020 pukul 30 WIB sampai dengan selesai. Tempat Sopo Bulun, Sopo Marpikir HKBP, Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang, Cakung. Tema: kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Akana so dijahal di titingon boi mata jahat di warta jemaat naung dikirim di WEK tabe. Songoni masahat nititing di Minggu Tasadarion Horas.
tapuji ma tuhatta maret de mahita laus tapasaha ma pilihan na perjolo sada a dohot sada b. So
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat apemma dita salukna. Hatani debata dihita di minggu apen na perjulon dieneddo sian berita nauli na sinuratun ni si Markus bidu 10 mamukan sian ayat 24 sahatu ayat 37 songonomma tersurat disi alai diaka ari duk salpu haporsuhan odeng makulum mamataniari jaladang marsinodang be bulani merdabuam ma akabitak sial langiti jalahumutal ma akahagugun ni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obun matat hagugun dohot hasangapu gudang laos disima suruonna akka perdi surgu papunguhon akka na pinilik nai sia desa na walui sia suhini tano sahak rudi suhini langit alai sian hawaraima guru kamu tudosanna ia dung martuna si pucuna jalarukar bulungna botomu nama naung jonok partaunan las suangle songoni juppa di dahamu masa akka odeng botomu nama naung jonok haso songgopna situtudo hatakot tuhamu naso tupa salpu bangsoon sujulu masa sujulu songgop sasudinai salpu pesugut langit doho tanon anggo akka hataki dang naulu salpu alai yang guarina dohot sadiharina dang adong nau botosa nak suru-suruan na di banua gijam nang anahipe daholan amai tegam mahamu dungo mahamu aidang di botohamu manang sadihari tikinai upamana songon halak na marhuta sada na mandadik ko jabuna tisagi hoddo huaso tuakana posona tuganup si ulon nabi jala si jaga pitui didokom marjaga atong dungo mahamu aidang di botohamu manaksa di hari rotuan napuna bagasi manang dibok niari manang dina tongaborngin manang dina martahua manuk manang di torang niari sutung jupak sahamu mudum dinaro ibana topu aitu saluhutna hamudo hatakon dungoma hamu ido yanggo sahatna nunga di paluas tohatta hitan waeng masuk tu tau baru perhuriau nalaos gabi tagwari apen na perjuluon di bagasan nita bereng do boha padonganion di debata di guluta saha rudio basor jala di minggu apenda perjulon
dipaingok mahita asa dungo toktong managam haroroni Tuhani. Ala apen lapatanna manomu harorona. Dipasti Yesus do ikon ro ibana na padua halihon. Jala disima uhumanna nasa jolma manusia. Siula na denggan dohot na mangulahon lomo ni rohani dewata. Buanon na may saha may bana. Tulangit na baru dohot tano na baru. Natabigi jamita di ujuk tau perhuriaon. Jala di bagasan apeno disungguli mahita asa tegam di baga-baga ni Yesus pabua narodo ibana ditikina. Alani asa dungo hita saluhutna asa unang adong terpudum hita jupaksa. Alai adong sada na luar biasa na tabigi di bagasan jamita sadarion. Dung di pebua sudiak kana masai mataniari pedang ong bisinodang na bulap pedang marsinodang be jala merdebu mabitang dohot perlangitan sudi bidok salpu alai dipastihon Yesus alai yang gohataki naso tupa ulu salpunin dipastihon do berarti holan hatan di dewatado nak kekal manak salpu besudi nasanadong di bortibion ninna alai anggo hatanai tungna su ulu salpu ahamanuaeng natubu turo hatta muluduk tabigi hatan di dewata babua nasu ulu salpu hatan di dewata di nama nagam haroroni Tuhani ahmanuaeng pos niroham sihiri mommo naiko pasahaton ni dewata di ngulung jalawado hok dipakirimot tadisi mulu dipasti hod dewata hatanan nasu ulu salpu dileod du baga-baga tuhita akan hinokopna ulala sudidu na disonom mabotoi amat ahedidok di Matius pitu epitu pangido hamuma saya nalehonon nado tuktuhi hamuma lului hamuma ima baga-baga ni dewata alani buhado bahenota apen na perjoloon momen na paling berharga di tonga-tonga ni hurion jala bui hopak kirimota di pangidwata di bagasa tikyon di apen na perjoloon di nama nagam haroroni Tuhani hita anggau sada maju usul husonari di ape perjolonate mace gudang ruas ni huriat tanuaeng keluarga namai maimahon urak natugu buhado na sa huryo buy noeng diape perjulom mangido tu Tuhani asa di paso-paso Tuhan dilehon na pinangido ni ruas ni huryai di pasaha urak na tugu di tonga-tonga ni rumah tangga ni hakabipi kramak jation nong liling pay maimahon urak na tugu di tonga-tonga ni keluarga jala buhahita bui hot hapor syaut tapa bua lehonon ni dewatai ala hatana madok pangido hamuma saina lehonokku jele bui marlas ni roha nang akar ruas ni huria na mai mahon yanakon sahak rodio bason besudidu nese huria manang aku kami hape di pojok ni roha nami di hilala ruas ni huria dohok do nese huria mangidohon asa di lehon Tuhani urak na tugu di tonga-tonga ni keluarga merulu-puluk meita saluhutna ala tua katikina nang ropa buau ni dewata dia lusi tangyak tai dapotan akka urak na tugu akka yanakon manang rumah tangga na pay maimahon yanakon di tonga-tonga ni rumah tangga na sida ima anggo pangidwakko anggo diapen na perjulon
Sudi maju hita no manangyakon di bagasan rohat tabi asa tung diului tuha pangiluan niaka keluarga na mauas di anakon. Mudah-mudahan anom musia dia pepeduahon patulu papaton adok pangiluat tatong na khusus. Asa berkesan di hita apenon jala tahilala ahanan idok nihatan di debata di bagasan tikyon bahwa memang anggohatan di debata danggulu salpu alai hok duisa liling-liling na jala kekal nuakta payuti huk majo jami tao di bahwa Yesus do tuaka sisiani ahanan yang masa jari paru humani didikin apa kata hata iwana do akka sisianna tongon dibereng na sida do bagas joro na di Jerusalem na soadok tudus na tuhaulion di bagas na dong di Portibion jala sudidu na sida maboto pebua bagas joroi dilapisi doh emas alai ro Jesus madok tidak hamudo haulion ni bagas joroi alai dang di loas dinna nanggu dua betu matidi so digargari saluhutna longang sisian ya aduh maksudna sunguni uli bagas joroi habe ko barok soinna Jesus song jelerang luasonda dua betu matidi alani do tong adok kirinun nasida adiga may masa jala hamatadda ima disukuna kasisiani tu Jesus jala jami taumma alus ni Jesus da perjulu didok bahwa masa do hapor suhon aeon neaka nahot marhapor siaud di Kristusi jala dung salpui ninna dangbe teride matani hari jala bule pedang marsinod dang penina jala bitak pe merdebuan jala sia-sia ni perlangitani dibereng na bangudu buha ngerina tersonggot dua kasih siani mebigi nama saya bah sungudi hadu hape ujungna ima pakir yang nasida alani diajari mana sida marhite parupamaat taringot tu pohon nakingani di babua ma nga secara umum sude halak Yahudi maboto muludung mulai martunas hawara jala mulai ro bulunga berarti ro nama tahun las nina mulu nataboto musim panas nina jala lau songonido nang gobaranna nina Jesus mulu di idahamu akana masa nahu patorang nakingani nunga jonok tikina kalau di bahasa Indonesia udah diambang pintu babua nunga jonok ari haroroni Tuhani buludung masa lalu masa perporangan masa akan naso masa banjir bandang doh akalan na asing nunga jonok tikina alai dang hidope ninda jala dibain tudusanna songop babibion ni inananaeng tubu-tubuan buahat citna jala songgotna jala songonima ninna harorona di pasti Yesus so dangadong maboto manangise
tikina manang na ari Jumat naneng ro, manang na bulan naneng ro. Dibastio Jesus do nak suru-suru pe tanga dong maboto nang gusede. Nangana hipe ninna subeli holan amai. Dibastio Jesus do holan amai do nama boto arina do tikina. Mudutuk pe gudang ang kerjago jolmai pertibio semulai 1800 tahun na salpu. Saya dong mencoba tanggal nasau bulan nasau donin. Sahat tutik kita na berpudion. Saya dong madok tanggal nasau bulan nasau donin. Alai nang gusede dang adong toho nadiro dasida. Ala nunga Jesus sendiri madok manangi sepedang adong maboto obas na dohot tikina. Alani do ubay na dido Jesus ikon dungo mahamu berjaga-jaga. Mulu dibay Jesus ko barat taringot tu sahalak namora namarhuta sada. Lapatan na mululah wamu amanginang alani gudang hepeng munan waeng nang lau tu luar negeri na rohamu. Ngator di pasti kamu pabuah mulak gua hamu musia tu jauh munai. So ngonima kubaran nabi nandi Jesus. Mululah ibana marhuta sada pasti do kumula ibana tu si. Alani do ubana di lehon wasa tu akan aposona taringot tu akan tanggung jawab mabi. Umma tanggung jawabmu ulahum mai. Jala mulu tu si jaga pitu di dok jaga ma. Dangadong maboto manang na tungabor ngini manang na buha-buha ijuk manang torang nyari. Alai dipastihon unang modum didapat. Jala laos ido neng dohoron na tuhita diharoroni Tuhani unang adong hita na terpudu. Alai kodungo berjaga-jaga. Ido napi naingot na di minggu apenon. Alani marhite par minggu taon adong manabui putih hata marhite apenon. Perjulu hita menagam haroroni Kristus padua halihon. Ima diapit perjulon. Dang menagam di harorona da perjulu ibe di hatu tubuna. Mulutuk pe di bagasan bulan Desemberot tarayahon hari hatu tubuna dada ibe na tapai mai maate. Alana nunga 2000 tahun nasal puin. Jaladang mula be muse. Jadi mulut tapatu pape perayaan Natal na merayahon do hita. Dang na mai masa tubuh muse Jesus. Ala nunga tubuh ibana 2000 tahun nasal pu laho pelua hok kita. Alai duk sikop ulau dari portibiom manaik ibana tu banua gijang dibereng akasisian nai diangkat marhite-hite obun jalaro suru-suru ni maddo kai bahasa saya bereng muna tu gijang songo dia nabi nereng muna Jesus anak kohi songo ni baru ibana museng ro tu portibiom. Jadi molo adong jol mama mereng Jesus naik tu banua gijang ikon adong do mamereng ibana ro di bagasan obun songon na di bagasan turpuhon mulu ditikit dan waingot doi mulu sugut berengot tama ibah songono mabe harorona ro ma ibana songo dia na lau nako ibana tu banua gijang marhite obun songoni musia di bagasan obun tua tibana berengon ni jolma ala dipastiho Jesus do bolo didok nakingani tung naso salpunin na bangsoon salilik soberengon na namasay wado pe mahamata hapor saut tatusi naing dohoron di Jesus dang naik kujolomate sude jolmaon asa berengon na asa tuet manang asa ro Jesusi alai dipastiho Jesus do ikonadong do ibana manang ikonadong do jolma mamereng ibana tuat siag banua gijang marhite-hite obun songon nabi nereng niaka jolma sisiani di hati hai dinama naik ibana tu banua gijang ima ulup-ulup do las mirohata di bagasan minggu apenon
Mamastiho tu hita pabua ikon rodo ibana. Napa dua halihon. Jala dipaingot hita asa dungo unang terpudung. Nuang di minggu tasadarion. Bohado hita maka persiai hata ni debata. Pabua ahana didok ni hata nai iko saut. Jala ikut dayot tado baga-baga nai tinggulutta. Atik pe memang gudang do di hajol maon nung ngamadai aha na pinai-mai mani rohana di lewat debata. Adong masa halak na tua-tua 5 nakonna. Semulai me yang nakonna saya tanya kod doasa berhasil sudi. Jadi tung dihilalan na tua-tua do rupani ditangi debata do tangyang. Alai siya mulai duli-duli pingadi bereng anak nga si nomor 2. Saya gagal disudi akka rancangan. Mulok perupani di tahirohana saya gagal. Berjudu ibana. Takyap semerminggu. Alai saya juk gagal ibana disudi akka rencana. Alani dinajuppa minggu pen merpadema amaton ala dibigibana pebuah kot saling na hatan di debata. Olani matang yang dibana ikut tangyak konok kudo anakku si nomor 2 sampai marhasil. Nak pilu jibana saliling naon seolah-olah neng medili alai porsia daw dito hakbui pewon nai gabi jolma amar hasil heduanya. Saya omma ditanyakon da tua-tua anak ngasih nomor 2. Adik PAP perjulu tahun naneng ropet citia ape saya ay liling matuhan. Saya hupai maima baga-bagami. Tak kubereng dope hasilna dianakkan. Alai saya sabar do na tua-tua rupani. Dinasupan agamanna dang binoto marang na diboto anak naon na setoktong itang aku bapak naon ibana rupani tope di minggu pen dung marhasil ibana itor lilion ibana ma hadiah mobil tu bapak nai pas dia pen bagi betangis mah na tutur rupani ala dibayar seliling naon nak kahanggi na pesong nalias dong ang ibana ala hulan na gagal. Alai dung berhasil ibana idot tekak ibana perjulu mabelas rohani tua-tua na manangyak koni. Jala didok ibana ala nitang yang mudo o bapa gabi buyaw marhasil natik pesong liling na say gagalaw di berekko. Di berekko buhahagi kulias mernidaw. Gabi tangis ma amatay maulati ma diho Tuhan nuaing ma dialusiho tangyak kunin. Urian itu hatta buhado hita di bagasan apen na perjulon. Bui songon amat tanda tua-tua nakingani hopak kirimon na pabua lehoron ni debatado na tapangido di perdalanan ninggulutaw. Gudang nuaing na taparsita di minggu apenon tapangido may tutuhani jala tahapur siay mabaga-baga ni debata pabua pasauton na doy. Dayot tado pasu-pasu ni debata di nguluta melohot pakirimot tatu ibana saliling-liling na. Amen matang yang mahita. Debata amanami na marhabangsa di banwa kijang. Gok puji-pujian doh tasangapom ma disembah rohanami tuadupa munasun badiai diarina pinar badiamon. Tuku hilalahami do Tuhan huasom doh asini roham do. Napaluas hami bui bongot tujorom na badiaon masuhi minggu apen na perjulu ditonga-tonga ni huriam di bagasan las ni roha dohami Tuhan bongot mardapat toko di parsauran nami di perminggun nami sedarion alani palas nang roha nami dinamulak siya joromon mabuan siluan harga sian hatam da sun badiai
Tuhan apalah di bagasan apen na perjulon. Sudi dohami ruas ni huriam manang yakon akka keluarga itongatongan ni huriamon na masihol di urat na tugu di tongatongan ni parrumah tanggon na sida. Di botohodo Tuhan sihol ni rohana sida. Alanido di bagasan uduk doho serep ni rohanami mangidoho todupamu nasun badiai asa lehonommu na pinangido ni rohana sida. Lehon urak na tugu di tonga-tonga ni rumah tangga na sida tujuluanon asa goklas ni rohana sida makilalahu pasu-pasu nang hami saluhut na napungudi joromom manang yakut todupamu nasun badiai. Persea hami makirim dia sini roham saya pasau tommi hubbar tulomo ni roham. Tuhan lau sutangko kami donang akarwas ni huriam natongon nuaing di bagasa persahiton. Ima amanami Donald Sirigar sianwek condet di RSCM. Inanami Nyonya Gurning Guru Siaturi Syam Makassar Seda di Rumah Sakit Brawijaya. Inanami Nyonya Sipahutar Guru Siburian Syam Makassar 2 di Rumah Sakit Halim. Horja Pajaitan Sianwek Kalisari di Rumah Sakit Hermina Jatinegara. Inanami Nyonya Manulang Guru Simajutak Sianwek Duku di Rumah Sakit Polri. Kloster Pajaitan Sianwek Kramat Jati di Rumah Sakit Ridwan. Inanami Nyonya Fi Simbajutak Buru Silitonga Sianwek Des Taman Harapan di Rumah Sakit Uki. Epa Buru Sitijak Sianwek Condet di RSPAD. Amanami Situa M Pasaribu Sianwek Lubang Buaya di RSCM. Tuhan persyadoh hami tukhuasom mengalihun hamalumod di nasida. Alani apeh tangamun aku kuhaso itu pamatang nasida. Asa jupang nasida hamalumon namar haroroan syakko. Gami marulu-pulu marlas ni roha nasida tujulanom makilalahu pasu-pasum doho denggan di basam. Jala gudang do na hinawason ni roha nami. Nangakaruas ni huriam namar dapat toko tujarom na badiao. Upasaat hawi may tuadupamu nasun badiai. Say patulus may Tuhan hobbar tulomo ni roham. Dinamulak peruas ni huriam siad joromon pataru manasida tutongan di bagas nasida di bagas adame do las ni roha nasyakko mabua bohal ni partodion sian hatam nasun badiai. Jala satu anak kedusa pangalason nami asa tamahami nagabi hasahatan ni pasu-pasu atok tangihok kami Tuhan holad di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata laos tapi sahak ma pilihat tanam muli tu Tuhani. Maredde hidak.
nuaing saat mahita tua cara perdidion nabadia. Marede hita sia bukede 146 ayat 1 ayat 2. Jongjong ma natoras namabuan dan tupadion nabadia. Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabuan akada danakon. Saya si maroham, jalo mana sida gabi anakom, pasu-pasu jala pergugui mana sida, mangyahi hanguduan sugut, marhide-hide Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan nama buan danak sididionon. Tangi hokamuma hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion ninna madok akasisianna. Udai hamuma saluhu bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot todi porbadia. Ajari hamuma nasida mengaraduti saluhut nahu tonahoni tu hamu. Jalaingok ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai na soporsea honauhum sugut. Tangyo kamu madohot hatana tarsurat di surat nisi Markus. Adong maaka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus sugu marohana di dokma. Loas hamuma akada danaki rotuau unang orai hamuna sida. Ai diakasi songonido harajaon ni dewata. Natutudo nahudohot tuhamu. Manangi sepe anggo sosongodat dana kibana majalo harajaon ni dewata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maakada danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Atau kamu natoras hati daku kamu majulo hata hapor syautai. Au porsea namdak mangulu di hari patuluhon. Atong alusi hamuma hatana husukut tonon na berjulu di pangido hamu nuaeng didion akada danahon
Tubagasan ni nani haporsyamuna halusna dipangido rohanami. Napaduahon beha naulo dohamu mamudaya nakomunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani dewata halusna naulu dohami. Napatuluhon naulo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gaberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite perdidion nabadiai Roma sada-sada kakati jolo. Ali Jipana Gresella Pasaribu udi di mahotu bagasan guar ni debata ama do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabo bongokmon tu bagasan harajaun di debata rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Taraja Hupe Kurniawan Nenggulan udi di mahotu bagasan guar ni debata ama do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabo bongokmon tu bagasan harajaun ni debata rudi salilin nililingna. Amin. Ali Gapi Gamaliel Natama Siaturi udi di mahotu bagasan guar ni debata ama do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabo bongokmon tu bagasan harajaun ni debata rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Kaisar Tabba Maidana Putar-putar udi di mahotu bagasan guar ni debata ama do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabo bongokmon tu bagasan harajaun ni debata rudi saliling ni lilingna. Amin.
Ale Dean Dominic Tugi Purba, udi di mahu tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho, diabobong mon tu bagasan harajaun di debata, rudi saliling nililingna. Amin. Alir Gipano Pilemon Sinurat, udi di mahu tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho, dihabobong mon tu bagasan harajaun di debata, rudi saliling nililingna. Amin. Ale Fildia Margareta Hutajulu, udi di mahu tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho, dihabobong mon tu bagasan harajaun di debata, rudi saliling nililing. Amin. Karena Valencia. Ale Valencia Hasian Hutajulu, udi di mahu tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho, dihabobong mon tu bagasan harajaun ni debata, rudi saliling nililingna. Amin. Ale Fernando Gustav Hutajulu, udi di mahu tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho, dihabobong mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Jongjong Masudina Toras, Martangiang Mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hamiak kada dana kotuho, jala dijakoko dona sida gabi anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabi panean di hamuluan na saliling dilingna. Asima rohamdoho diakana toras ni danakon, say pargugui jala ajari manasida, manugunugu dak danakotuho, asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin.
marede hita laus jongjong mai tasaluna 120 mai onong. Ali di bata amanami na di banua gijang, odo haroroan di saluhut seleo-leo na denggan doho nasa ulibasa na mau diutus. Ubasa tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa uparasya kami pilihanon, pati bulo na rajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite di todem, asalam utadahami godang ni seleo-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Dewata amanami rodi saliling nililing na. Mauliate rohanami tuho, ala diramoti ho hami dibaga sa tao perhuriaon nok salpui. Asi roham, asi maroham do dihami, dibaga sa tikyon, pasahatom matuhami, taon na baru dibaga sa taonon. Widahami dibagasan na sa taoni dengan dibasam, buas doho mangaleo barita na uli tuhami, asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea, akana burju mangului hatam. Ipargugoy hodo akana porsea doho na posom, akana mamaritahon habal gaummu di tonga-tonga ni huriam. Tung nasoha habilangad dosudi, dengan dibasam nasa taoni. Siap minggu tu minggu, siap bulan tu bulan, saha rodi sadarion. Diwahini pujon nami ma guarmu nasun badiai, jala hupasangap hami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam, tabay maganupari torop niaka na porsea na makkalumohon barita na uli do makkahulongiho. Say pararak maharajaomu di tano batakon, do disadok puluon. Say ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mga bati hararara ni harajaomu. Say unang luas huriam disusay, digaori manang dileay. Ramoti maaka na pinilikmu, pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masudi na posom, na mamarita barita na uli. Say ju maaka si pilibegu, do parugamon asing, asa doho na sida pasangapan guarmu. Say ramoti, jala perbadiai mahuriam, saha rodi haroro ni Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajaumu, say sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo, doa
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho. Di sodako Tuhan Dewata buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan Dewata buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amin. Hurian itu hatta sudi hami padita doh perhaladu ni huriatta akabipi kramat jation pasahaton selama apemma dihita saluhuna. Horas